Al temps da Pascas datti ellas dapertut da cumprar, las lieurs da tschugalata. Ellas datti ellas pli differentas fuormas a pels pli differents prezis. Per nus in motiv da mirar sche las lieurs caras ein è las meglieras. Cau las quater lieurs concurrentas. Duas pli favoreivlas a duas pli caras. Paia ei car propi meglier? Oz essen se a Cuera alla scola bilinga, la tschunavla e sisavla classa ad els han oz la caschun da empruar nossas lieurs e da dir tgenina che mera. Mira sche car ei meglier che bia marcau. Also, sche lu, oz vus entscheiver. Tgenina prefereschas ti? Eh, l'emprima. Daco? Eh, ella ha uschè in pau alva tschigolata e uschè in pau eh, also ins eh, also il latg e era anche in pau. E ti has ti eine che ti prefereschas? Also la segunda. Also jeu ei quella, perché jeu quittel quella ei betg uschi dultsch, dultscha. Tgenina è insomma buna? Also negina è also insomma buna, io vai eigentlich tuts gugent. So osa als scolars ina gada empruau. Alura hai plagiu tochen osa? Se bien? Ha? Veis es viu sedecider per ina? Ti ha giu bugen l'emprema tschocolata da tener si il maun. Ti suletta. La seconda tschocolata? La tiarza tschocolata? Fossen tschun. Ed ussa la davosa tschocolata. Dus, quatter, sis, otg, nov. Ed ussa schligiu ina gada, ha? Io mintga gada si els prezis per 100 grams. Also quei vul buc dir che la liaura ei schi greva, quei vul dir 100 grams ein nus en quei cass in franc a tredisch. 100 grams ein da quella cheu 4 francs a sissonta. Cheu quella che vus vus buca magliau aschi bia, ein 100 grams è in franc a tredisch. A cheu ein 100 grams 7 francs a sedisch. Ei è stau in dir cumbat, Alina ha perschuadiu pli fetg che l'autra. Denton gudagnà sa mo ina ed en quei cass eri la pli favoreivla. Nies resultat, pli car, sto buc esser meglier.